Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Mon péi la lé bien zoli, moin lé dan in paradi. Solèy, la limièr i klèr, dan lo kèr réyoné. Mon péi la lé bien zoli, moin lé dan in paradi. Bin, anou, nou la arivé la. Mèm sa, oir in ti kou la. La limièr i klèr, anou shant pou la pé. Bin voilà, tout le monde est là. Bien, Bernard. Hein ? Oui, ça va. Bin, i apèl Bernard osi. Ah, i apèl Bernard. I apèl Bernard. Bin. Néna bonpé Bernard shé nou, hein ? Bin oui, néna, oui. Hein ? Bienvenue, Bernard. Ouais, hein ? Merci. Ah bon, bin, apré la, sé ki ? Frédéric. Frédéric, hein ? É aou sa arivé la ? Ouais, Pascal. Ou la fé in kou d'min, alor, pou arivé. Ah, i a fé koupé, i fé rien, on di la. La, lé foutu la, alor. On di konmsa, ti di koman, sé pa, espèr kui. Ah, i espèr kui. Ah, moin, espèr kui, on di. Ah bon, dakor, sé pou sa, mèm nou vien la, ti voi, ouais, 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 tout le monde. Alé, bon, é aou sé koman ? Pascal. Pascal, hein ? Ah, mé kisa i koné pa mésyé Martin ? Hein ? I ram touzour ? Ouais, i ram touzour, touzour. I ram touzour. Ah oui. Bin, nou nora lokazion de oir in instan ramé in pé dan la kuizine, solman, hein ? Ah. La, kosa ou la amenn la pou nou ? Ah, mé sa, pa amenn gran shoz, ma amenn dé karot avèk dé pomdetèr. Légim. Eh, vo myé la mizik alor, hein ? Eh, ou la amenn out gitar avèk ou ? Ba oui, zordi, oui. Ba, mi prézant amoin Guy Noël, shantèr group Vien Oir Anou. Ah, Vien Oir Anou. Saint-Leu, voilà. Lé bon. É la, zordi, la, ah, ou la ni oir anou ? Voilà, ni oir azot zordi. Ah, lé bon, alor, bin, é la, apré ? Ah, mé moin, mésyé lo dèrnié, aparaman, dèrnié pou prézanté. Hein. Moin, sé Jimmy, voilà. Voilà. Sé lo basis, bin, group Vien Oir Anou. É kom ou koz pli for, pétèt aou lo shèf, non ? Ah, non, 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 mé pétèt la boush in pé pli gran, pli, koman dir ? Ah. Lé bon, alor, bin, bienvenue, hein ? Bin, super, bin, bienvenue. Bin, ékout, nou lé ankor dan karo banbou laba. É kosa i ariv la ? Hein ? Hein ? Kosa i ariv ? Midi gran matin, fine ariv problèm. Akoz ? Eh bin oui, domann mésyé Martin, va oir. Kèl problèm la arivé ? Ah, ariv dan parking laba, ah, néna madam i sort. Bon, bin, mi di, mi rokil pou moin pran la plas. Ah. Néna mésyé la rantré. Ah. Ma pa vi lo mésyé oté, la bat avèk lo loto. La bat avèk ou ? Bin oui. Ah. Bin. La ou lé bien, sété. Ah, bin, lo ti bonom té désu. Ah. Té oblizé éskiz amoin, di ali, mésyé, dézolé, ma pa vi. Ou la fé papié tout ? La pa fé papié, di madam, lé bon, lé bon, lé bon. Mé son lé bon la, té pa bon. Ah. Voilà, la rèy in pé sou loto, la rèy la mienne osi. Bin, lé bon, alor. Mé ma la éskiz amoin. Donk, la proshèn foi, si zamé li rovoi amoin ou li la rokoni amoin la, mi éskiz amoin, mésyé é madam. Ah, ah. Épi, bin, la proshèn foi, ma rogard dé foi plis ankor. Bin, lé bon, kom di Martin, la zis kongné. Bin, la kongné, mé la kongné kanmèm. La kongné in pé. Kisa i kontan, i kongn èk son loto. La, poukoi fé la kuizine, la fine ariv o problèm. Bin oui. Bin, lé bon, alor. Ma parti rozoinn demoun, bin voilà. Mé lé pa grav, bin, tout le moun lé la, alor. Hein, bon, nou va oir in instan kosa banna i fé, alor. Alé, alon. Hein, sa va ? Zot va di anou kosa zot va préparé talèr. Lé bon. OK, bin, alon, alor. Alé. Alé, bin. Si domin la limièr i klèr, anou shant pou la pé. Lévolision fine arivé. Par kont, èl pé ni la, tousa, mé èl la di, ah non, alé, ah, ou, mèt lo tèks marmay, sa, marmay. Madam la, koman i lé ? Banna ni rienk èk zot, la pa ni èk zot, madam. Sé la poin, pèrsone pa ariv la ékipé. Moin, zot lé pa ékipé. Tout zot madam la pèr kaméra. Zot la ariv la avèk kari, mé i mank pli ésansièl, sé madam, non ? Ah. Ah, bon. Bon, bin, mi pas in ti bonzour a madam Martin, parske li lé pa la, mi koné noré émé èt la, mé mi koné pou de bone rézon, èl lé pa la. Donk, in ti bizou ali. Parske si èl lété la, la, li yèm kaméra, li par kont, hein. Ah bon ? Ah oui. Dakor, alor. Bon, mé la, sa sera talèr, alor. Kan ou shant pa bon ? Ah oui. Ouais. La proshèn, avèk ou boug. Sa la, mi koné pa. Bin, lé la, koman i lé ? Lé bien. Hein. Ouais, ou la vi mon t-shirt ? Mé la, ou té an rouz, talèr la, ou la arivé an blan. Oui. Sé koi sa, sharkitri Jean-Claude la, dopi kan ma la rovèr sharkitié, moin, ah, lé pa ou. Pa Jean-Claude, ah oui. Jean-Claude. Ah, dakor, voilà, alor, hein. Ah, moin sé in Z, hein. Ah, ou sé Jean-Claude. Ah bon. Laba sé sharkitri Jean-Claude de Saint-Leu. De Saint-Leu. Voilà. Li la di amoin port son t-shirt, fé in ti pé de pub pou li. Épi, bin, mi romèrsi ali. Voilà, zordi, mi port son t-shirt pou tout le long de lémision. Voilà, é son slogan, sé bien vous servir pour vous voir revenir. Voilà, avèk in ti tèt koshon dsi. Voilà, bin. É an parlan de ti tèt koshon, é bin, li la donn dé, troi ti trik pou dégusté. Oui. Donk, in instan, nou va gouté. Épi le paté, le boudin é tousa. Épi nou va dir ali si lé bon. Dakor. Parske i paré ke sé in dé méyèr. Hein. À La Réunion. À Saint-Leu, laba ? À Saint-Leu. Dakor. Alor, bin, nou nora lokazion de reparl de li talèr, parske la, nou na demoun la, hein. É tout bann la, tout la bann demoun Saint-Leu, hein. Sa demoun sa i fé de sèl, sa, hein. Donk, dan zot kari, i mank pa de sèl, zot, hein. Kalité. Hein, la kalité. Natirèl. Dakor, alor. Alor, zordi, kisa i fé la kuizine, la, alor, hein ? Bin. Martin, kisa i fé la kuizine ? Ah, mé la, dé dalon, moin la pas mon tan kuiziné, moin. Guy Noël ? Ouais, ouais, la, Guy Noël, ouais. Ah, ou i fé la kuizine, épi apré Frédéric ? Frédéric. Ah, lé bon, alor, hein ? Oui. Apré, nou na l'aspé kui laba, bon, ouais, avèk li talèr, kosa sa aspiré. Ah, lé bon. Alor, Guy Noël, Frédéric, kosa sa fé pou nou zordi, la ? Bon, moin, mi fé in soté por, mèt karot, épi, bin, dé pé de say dedan. In soté por. Voilà, voilà. Hein ? Ouais. Dakor. Sinp, sinp. Ah, ou sé sa alor, hein ? Voilà. É Guy Noël ? Bin, zordi, mi sa prézant azot in bato moron, pomdetèr a la mori. Koné sa in manzé a La Rényon lontan, tout le moun té yèm manz sa. Sirtou Saint-Leu, ma koni, alor, dan tan marmay, ma koni sa. Ouais, ouais. Té apèl in pé manzé la mizèr, voilà, té manz sa, sa té bon. In pé manzé karèm osi an mèm tan osi. Ouais, bato mouroum, voilà, hein. Voilà. Ah, voilà, hein. É brèd mouroum, la poin ? Ah, sa la bokou, sa, hein, brèd mouroum, bato mouroum. Bin, sa, sé sa. Bin, akoz bann ti bato mouroum la, lé mèg konmsa ? Voilà, nou té antrin demann ali poukoi le bann bato mouroum lé pti konmsa, li di amoin kan lé pti konmsa lé méyèr. Ah bon, alor. Ouais. Na moin le grin dedan. Na moin le grin dedan. Hein ? Non, parske kan lé konmsa, lé pli tann pou manzé. Ouais, ouais. La ou grat ali, ou nétoy ali bien, pou pa koup ali la, konm la grandèr li lé, ou koup ali an troi. Ouais, ouais. Konmsa, li ariv, é bin, lé méyèr. Li revien konmsa apépré, voilà, ti morso konmsa, kan li lé nétoiyé. Dakor. É la, sé la sézon, la, parske néna dé sézon pou bato mouroum ? Oui. Sé la sézon, oui. La, sé la sézon, voilà. La, le brèd, na pa bokou, mé le bato, na bokou. É le flèr ? Le flèr osi, na bokou, la. Na bokou ? Bin, poukoi pa amenn in pé flèr pou nou té fé ? Mé la proshèn foi. Nou té fé in rougay gèp avèk le flèr. La proshèn foi. Bon, lé pa tro lozik. In rougay gèp san blan. In rougay gèp avèk le flèr, bon, sa. Ba oui, ba oui. Ah. Bon, alor. É donk sa, sa fé dan la mori, hein ? Voilà. Voilà, hein. É sa, la mori La Rényon, sa bien la mori an Frans, sa. Ah, sa, mi koné pa sa i sort, mé mi koné sa, in mori i sort pa tro loin. Non, mé parèy ke la mori i sort La Rényon mèm, sa. Bin, pétèt, pétèt. Dopi toultan nou manz sa. Bin oui, bin oui. Hein, ou koné akoz la mori lé pli shèr, atann, sa, ouais, in kou, hein. Hein, i paré ke la mori lé shèr, koman i kout pli shèr ke la viann, lé vré sa ? Oui, lé shèr. Hein, akoz sa ? Oui, pa moin. Donk, sé la raté ki fé, non ? Pétèt. Hein, la raté ki fé ke la mori lé shèr mintnan, hein. Épi la, apré, ou néna kèlk légim, dé pomdetèr, dé karot, du kotomili, du tin, du, koman i apèl sa, ou ? Petsay. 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 Petsay, patsou. Ah, dakor. Tomat. Épi apré, nou néna, ah, té, néna du bon pin la, ou sort parti rod de pin konmsa, oh. Le pin i sort Sin-Lé mèm, sa. I sort Sin-Lé mèm, alor. Ah, tout zafèr i sort Sin-Lé, la. Hein, é apré, la, le por lé la, ladan, sé ke fine koupé. Ah. Lé la. Sa, le por, parèy, sé mésyé Jean-Claude, sharkitri la, danou, pou prézant sa zordi. Lé bon, alor. Ah oui, mé la, nou fé in afèr pou li, an mèm tan, piblisité pou li isi, parske nou di osi, linn dé méyèr isi a La Rényon, hein. Bin, é a Sin-Lé, a koté, néna in vil, Sin-Lwi lé la, non ? Oui. Hein ? É koné kisa i rès Sin-Lwi laba, oh ? Oui. Hein. Sa, sé, atann, hein, mésyé Calix, sa. Bin, gèt ali, Calix, bin, ou fine arivé, non ? Bonjour. Calix, bonjour. Ouais. Koman i lé ? Bin, ma la arivé, mi oi ou pou travay. Mi déranz pa, oh, bin. É la, kan néna demoun Sin-Lé, lé la, la, aou demoun Sin-Lwi i ariv a koté. Hein ? Vien pou manzé banna ? Eh, ou oi pa marmay kaskèt la, i gard amoin, konm i rant la. Hein ? Ah bon ? Pa tro loin. Bon. Bin, OK, alor, bon, bin, ékout, nou sa komansé, hein ? É mi koné pa par koi sa komansé, mé sa komansé. parske i fo bien k'i komans. Mé avan de komansé la, néna in tradision, i paré-t-il, laba dan le sid laba, sé ke, é bin, i manz in ti kadiak avan. Bann Morisien i prépar le kadiak é tousa. É la, nou néna la charcuterie Jean-Claude, zistoman, laba a Saint-Leu, ke la prépar anou dé ti trik. Hein, n'est-ce pas, Guy Noël, hein ? Alor, sé koi sak li la prépar pou nou la, zordi ? Eh, voilà, zordi, nou néna fromaz, nou di, bon, fromaz koshon, fromaz por, parèy mèm. Ouais. Apré, nou néna le paté, le paté osi parèy. Ouais. Paté kanpagn, nou néna le boudin piman, le boudin san piman. Dakor, alor. Voilà. Ok, alor. É tousa lé fabriké par li mèm laba, par li mèm, sur plas, laba, hein ? Sur plas, ouais. Hein, i ashèt pa avèk in, voilà, mon garson i travay laba osi, ouais, ouais, avèk li. É koman i apèl le garson ? Avery, bin, kom li lé la, li lé a lékol a Saint-Denis laba, bin, nou fé in ti koukou, alor. Voilà. Voilà, bin, lé bon, alor. Ok, bin, ékout, nou pèrd pa le tan parske nou, dopi talèr la, nou koz, nou koz, nou koz, Calix, ou koné, isi koz bonpé, hein, mé fo pa tro bonpé travay, hein. É apré, tout apré, lé présé talèr, hein. Donk la, nou sava ataké tout de suit, hein. Pétèt manz in ti kou son ti paté, son ti zafèr pou gout in ti pé, pou romèt in ti pé tout le moun an form. É apré, nou lé parti, parske dofé fine alimé laba, hein, Calix, kisa i alim dofé isi ? Ma té atann aou, épi moin pa aou, donk ma la alimé. É pou alim dofé, kosa ma la fé ? Ma mèt mon pié atèr, moin, rogard sa. Pié atèr, koz. Bin, alim dofé oubien pou manz charcuterie ? Hein, pou alim dofé, pou alim dofé. Pou la gout. Bin, moin, dofé la, voilà. Bon, nou komans alor ? Ok. Alé, bin, lé parti alor. Alé, nou komans. Esplik amoin in ti kou, la mèt la mori bouyi la ? Bin oui, sa fé bouyi ali. Bin, kosa ou mèt dan in sashé plastik ? Non, sé la pa la mori sa, sa sé le boudin. Ah, sa sé le boudin pou shofé, oui, ou mèt dan in sashé plastik konmsa. Mé normalman, i mèt dan aluminium, moin, mé kom té pa laluminium, donk ma mèt dan le sashé, le papié, konmsa, i sra parèy mèm. Ah, bon, alor, é lot koté laba, sé la mori, la mori. É la, ou koup ali par ti morso. Apré, sa fé bouyi ali, le tan sa i fini, apré, voilà, si le fé, voilà. Ou pé fé dé fé, hein ? Non, le tan sa i fini, in instan, apré, voilà. In instan. Ba oui, épi apré le soté, sa tré vit, donk, dé fé. Voilà. Oui. Bon. Bin, voilà, le ti kadiak lé pré, hein ? É fromaz la tèt, hein ? É Guy Noël, akoz di fromaz la tèt ? Bin, na in pé di fromaz la tèt, fromaz koshon, fromaz por, na in pé tout sa, non ? Parske na zorèy dedan, na in ti pé tout zafèr la tèt dedan. Ah oui, bin, na i mèt sa dedan mèm, sa. Ah oui. Ah bon, alor, ok. Apré, na in paté osi, hein ? É le paté, sé in paté de koi, sa ? In paté kanpagn. In paté de kanpagn, hein ? Ouais, fé a la mézon. Ah bon ? Sé mésyé Jean-Claude. Ah bon, alor. Charcutier Jean-Claude. Voilà. Lé bon, alor. Bin, ékout, nou boir in ti kou, avèk modérasion, pou sèt i boir in afèr, néna in pé zafèr, na koi dedan, lo d'vi, lo sakré. Lo sakré. Lo sakré. Na in pé i boir lo sakré, lot i boir lo noir. Bin. Ouais, lo gri, bin, na in pé tout koulèr. Voilà, bin, bon, ékout, nou manz in ti zafèr, apré nou komans la kuizine, hein, parske lèr i lé. Super, super. Lé bon. Plézir. Ok, é an atandan, la mori laba i bouyi, hein ? Ba oui, voilà. Ah, ok, alor. La, kosa ou manz ? Mi gout le fromaz de tèt de charcuterie Jean-Claude, bin, lé super bon. Ah oui, lé tré bon. Ah ouais ? Mi manz pa boudin. Ma gout le paté apré. Bin, lé bon. Mé an tou ka, lé tré bon. Dakor, alor. Lé pa tro gra, le machin, é bin, sèk. Na le gou, ouais. Ah oui. Lé bon ? Ouais. Tout manz. Ah ouais, in ti bout la, fromaz de tèt la, lé bien, bien asézoné. Ah oui, bon ti gou, hein. I pas bien. Ouais, trankil, ouais. Ou la gouté ? Bin, alor ? Da moin rienk de pin sèk pou manzé. Bin, mi koné pa, moin. Ah ouais, ma la pèr, moin. Ou la pèr koué ? Bin, ma la pèr, moin. Kosa ou la pèr ? Non, sé pa gro osi. Ah, ou la pèr la gou. Bin voilà. Konpran, alor, bin, eh, ouais, dan le tout sa lété bon, banna la emmené, koi. Ouais, momon de pin sèk, pa grav, hein. Manz in bout, ou pran ant doulèr é le plézir de manzé, mi préfèr, ah, le plézir de manzé. Alé. Ah, plézir de manzé. Alé. Hein ? Alé, mi gout in morso. Lé bien, bien asézoné, hein. Bien konprésé osi. Parske le sekré dan in fromaz de tèt konmsa, sé la konpresion. I fo li dan in mashine. É lontan, koman té konprès sa ? Té mèt ali dan in torshon, té pran in galé, té poz ali dési, té trap in ot galé, té mèt par dési. Ah bon ? É sé pou sa ke dan le tan lontan, le fromaz de tèt la, li lavé in form in pé de shanpignon. Hein, parske li lété plis ékrazé konmsa. É plis li lé ékrazé, plis li lé konprésé, plis lé zépis i rant natirèlman dedan par la konpresion de tousa. Anfin, in pé teknik, hein, mé bann sharkitié konm sharkitié Jean-Claude, tousa, i koné li. Mé la ou vé dir amoin Jean-Claude i gingn fé fromaz de tèt ? Mon papa té fé sa bonpé lontan kan té pti. Ah. Pétèt akoz sa ma gingn la gout, non ? Pétèt osi, ki sé. Pétèt. La ou mèt tout mori. Ouais, ben, on fait, voilà, maintenant, là, ouais. Sa, mintnan, on fé in ti pé de boi desou. Mé kom néna in nouvo album, si, in instan, ma mont azot l'album, voilà, lé la. Ah, é in instan, ou shant in ti morso pou nou osi. Ah oui, lé sir, lé sir. Hein ? Oui, oui, lé sir, sa. Sa i rat pa, hein ? Ah oui, avèk la shanson La fèt la arivé, La fèt la Salèt. Ah, dakor. Bah oui, ke tout le moun i voi si Kanal Austral, é avèk Shant pou nou. Ouais. É voilà, avèk le clip Zat, la sézon Zat, tout sa, voilà. Sézon Zat. Voilà. La ankor la sézon Zat, la ? Non, non, sé le moi d'avril, sa. Fini, la. Oui, avril ziska moi de juillet, a pé pré, na Zat, voilà. Bann Zat an ta, la. Voilà. Ok. Ok. Voilà. Alé, boudin. Ah, ah, i fé gout amoin le boudin. Gout in ti kou le boudin, di anou in ti kou. La, ou la pran avèk piman ou san piman, la ? Avèk piman, sa. Gout amoin le boudin. Hein. Ouais, avèk piman. Avèk piman, alor ? Ah, bin, lé bon. Alor, bien bon, le boudin ? Ah oui. Ah. Ah oui. La proshèn foi, sort in morso si in boudin, non ? Bin, Jean-Claude di amoin, sort si gato la pom. Ah bon ? Gato la pom. Lé bon, alor, ok. Parske, hein, Martin, dèrnièrman, la, nou la pi vi aou tro, la, avèk out dèrnié album lé sorti dèrnièrman, mé apré, kosa la fé, la pi ? I revien, i revien, la. I revien, la ? I revien, la, bin, lé bon, alor. Bin, nou va kroiz in ti pé talèr, alor. Ouais. Lé bon ? Ah, pa de problèm. Ok, alor. Eh bin, kom Morisien, i mèt lalo dan le poison. Ouais, ouais. Mé le lalo, la, hein, li lé prèsk parèy le bato mouroum, li, dan la tékstir, hein. In ti pé gluyan parèy, hein. Mé voilà, normalman, mon dalon, mon kouzin, alor, li té doi ni zordi avèk nou, té amenn zourit, poison, tout sa, alor, té nou meni. Mé apré, kom Rocky, voilà, mi fé in bonzour a sa fami osi. Donk, kom li, li lavé la grip, donk pou plonzé, pa fasil. Ah, parske li plonz, trap zourit laba, alor. Ah oui, ah. Li gingn ankor trap zourit laba, Sin-Lé ? Ah, bin oui. Ah, mé gard kot, tout sa, banna i anmèrd pa ? Non, mé li pran, li sava in not koté, li. Ah bon, sa banna i voi pa li. Hein ? Sa banna i voi pa li. Bin, ouais, voilà, parske, ah bon, ouais. É dopi, avèk fizi ? Bin, fizi, avèk krosé, avèk in ti fèr, in ti fèr parèy, banna i fé a Rodrig laba, la. É zourit ke li trap konmsa, la, lé kosto ? Ah oui, na dé zourit i fé kan mèm 5 kilo, 4 kilo. 5 kilo, in zourit ? Ah oui, ah oui, la, i fé. 5 kilo, sé 10 liv, sa. É a Rodrig, i trap in zourit i fé 10 liv, la. Ah oui. Lé, ouais, lé kosto, hein. Non, non, non. Ba, zourit, mèm si lé gro, pa tro. Lé bon, touzour. Non, mé apré, li di, na plizièr, na lo pti, na lo gro, ouais, ouais, i fé in pé plizièr. Mé zourit, lé étonan, sa, parske imazine Rodrig, hein, sur tout la barièr de koray, la, banna i pèsh zourit toultan, toultan, pandan dé zané, dé zané, mi diré mèm dé sièk, la pèsh zourit, la. É bin, a shak sézon, néna mèm. Néna mèm. Ouais. É donk la, zot la instoré dé périod ousa pèrsone i pèsh pa, é apré dé périod i pèsh. Mé sa, lé nouvo, sa, parske dopi avan, é bin, tout le moun té pèsh toultan, é ninport koman, é toultan lavé. Alor, mi dira pa ke le bishik a La Rényon lé parèy, parske dopi dé zané, pèsh bishik isi, toultan néna mèm. Mé nou la vi ke le bishik, avan, lavé bonpé, mintnan, pi bonpé. Donk, i fodré absoliman, é a shak foi nou di sa a la télé, a shak foi nou di sa, omoin konmsa, lé jan ki ékout anou, la, i pran konsians ke, a in moman doné, la, bann pèshèr bishik, la, i fo ke nou arèt pèsh bishik omoin pandan in ané. Omoin, se bishik-la, li néna le tan de remonté dan lé rivièr konm nou, nou néna isi, la, pou rejénéré in ti pé, hein, pou reproduir azot in ti pé plis. Omoin, pétèt, apré, nou nora in pé plis. In ané, lané ansuit, i pèsh. Épi, in ané sur dé, pétèt ke i fo pa pèshé. Parske si nou vé prézèrv lanvironnman, si nou vé travay dan se sans-la, parske zordi, i parl de lanvironnman, i parl in pakèt de trik konmsa. É bin, i fo ke anou mèm pran konsians a sa. Si nou pran pa konsians, sé ke toultan nou vé konsomé, konsomé, konsomé. Bin, na tèlman de shoz pou konsomé. Zordi, si nou manz pa bishik, sèt ané, nou di, alé, nou manz pa bishik sèt ané, na manz lané proshèn. É na manz bishik konzélé sort an Inde, la, non ? Bin la, na mèt in pé plis zinzanm dedan, é omoin le gou sera prèsk parèy. É lané proshèn, nou va manz bishik. Le problèm, la, èske ou gingn fé konprann in pèshèr a La Rényon, pèshèr bishik, pourtan la, li va la pèsh, li. Ou di ali arèt in an, la. Dan le in an, li pa pou trap bonpé, li, si sa la pèsh. Li arèt in an, profit in pé pou tout le moun. Alé fé konprann ali sa. Bin, di ali, Léta va donn ali in ti RSA an atandan, li pasiant in ti pé, mé sé pou lékolozi. Oui, bien sir. Sé pou tout le moun. Voilà. Sé pa rienk pou li. I fo ke mintnan nou réazi pi pèrsonèlman, mé nou réazi dan in vizion global. Sétadir ke, bin, La Rényon lé anou, La Rényon lé anou avèk sa fon, sa flor, é si sa fon, é sirtou le bishik, domin la pi. Nou, bann ti marmay lé né la, la, la. Koman li va fé ? Li konètra pa bishik. Kan ou parl ali de bishik, la, la, li va dir, koi, sé koi sa, sé zafèr la ? Mé zamé vi. Ou va mont ali foto. Li va oir sa dan télé, parske nou nora ankor dé zarchiv, mi èspèr. Mé le vré bishik mèm, nou nora pi. Si nou kontinié konmsa, hein. Donk, bann domoun i ékout anou, i ékout amoin. Parske li pé ni oir amoin, li pé dir, moin, pa tro grav, hein, mé ésplik ali, hein, parske la, nou lé dan sak i apèl le bon sans, nou la. I fo absoliman ke in ané sur dé, ou pétèt in ané mèm, la, komans konmsa. I pèsh pa ditou bishik partou. I lès rouvèr gran lé bra de rivièr pou ke le bishik i mont in ti pé é i vien in pé dan nout rivièr isi. Ou rann kont, isi, nou lé a 2 kilomèt de la kot, é Boucherong lavé, néna 2 zan de sa, Boucherong la pi la mintnan. La pi ditou. Si la pi, i vé dir ke néna in problèm par la. I vé dir ke li lé kalé dan le fon laba. Non, mé apré sa, lé domaz osi, la rézèrv marine. Sé in késtion ke tout le moun i revien si, mèt si la tab, konm on di. Mé nou, Sin-Lé, avan mèm moin té marmay, sa, mi sava la pèsh, té pran golèt, mèm fizi, sa plonzé, sava rod poison. Zourit, sa, biago, makabi, kardinal, mèm, moul lavé, tout sa. Moul lavé konm avan. É le por lavé, moul té gro konmsa, le por Sin-Lé, na dé ti moul, té dé ti koray atèr, sa tiré. Mé mintnan, ou gingn pi. Lé domaz. Mintnan, si pou alé tir poison, fo sava an déor dé rézèrv marine. Donk, ou lé pri. Donk, konm i di, si banna i romèt sa, omoin, sé pa moin, omoin 3 moi dan lané, pétèt le rekin i revien pi. É par rapor a sa, mi koné, dopi la mèt su rézèrv marine, bin, le rekin i vien. Parske lé ouvèr, tout poison i rant dan la rézèrv. Moin, antan ke pésèr, mi koné, moin. Donk, tout lé poison i vien dan la, i rant, é le rekin i rant osi. Dan la plas pou rantré. Mé si té konm avan, tout plonzèr té ariv, bin, rekin lavé pèr bann plonzèr sous-marine. Eh, Guy Noël, ma di in afèr la, hein, na dé troi moun la sort an déor laba, hein, larivé, la di anou konmsa, sé konmsa k'i fo fèr. Ba oui. É ou koné, la mèm pa pran an kont sak ou di la, mé sa ou di la, lé pa rienk aou i di sa, hein. Bonpé d'moun i di sa, hein. Mé la pa pran an kont, la di fo fèr konmsa. Regard lé péi de la zone aux alentours, Maurice. Maurice, i fèrm la pèsh dan la pèsh kotièr pandan in périod é i rouv apré. É voilà. Rodrig, la, la pèsh de zourit lé fèrmé pandan in périod é ansuit i rouv. É kan i rouv, i fé in fèt. Kan i rouv, i fé in fèt, voilà. I fé in fèt é tout. La, la fèt de la zourit, laba, nou la parti d'ayèr dèrnièrman. É bin, na dé périod. Parske i fo lès lékosistèm produir, é ansuit i fo osi ke l'om i vien, i prélèv in ti pé pou pa èt an surabondans, parske ou koné bien ke tomat, kan na tro, kosa i fé ? I préfèr zété ke vann, parske sinon le pri va bès tro, tu vois ? É bin, la rézèrv marine lé prèsk parèy la. A in moman doné, fo trap in ti pé dedan, parske si ou trap pa, la nora tro, é si na tro, é bin, rekin va vni. Mé oui, parske sé pou sa ke dèrnièrman ankor le rekin la manzé la pèrsone la, sé in boukan, tu vois. Mé non, mé par rapor a sa, si banna, tan ke zot va lès rézèrv marine, eskiz amoin dir sa, mèm, ou koné, nou néna in mèr a Sin-Lé, bin, ou koné, li konbat pou sa osi. Ah ouais. Donk, mi di osi, tan ke va lès sa ouvèr konm i lé, bin, nou lé pri. Ouais, ouais. In pésèr, parske avan la, kan in plonzèr li rant dan lo, kan li sa pèsh le poison, mé rekin té vien pa ditou. Zamé, té vien pa. Parske li lavé pèr le plonzèr. Ah, ah. Ouais, ouais. Ou konpran ? Mé mintnan, la pi okin plonzèr i rant ladan. Le plonzèr va rant an déor, mé koman le plonzèr li gingn an déor, la pa rekin i atak ali. Donk, na in problèm. Vé dir ke le trik ke banna mèt o nivo sa, konm ou la di la mèm, banna la pa pran kont avèk le kréol, pa pran kont avèk pèrsone, zot la arivé, zot la fé le trik la. É zordi nou lé fouti. Bin, konm nou lé fouti, na pa gingn manz le poison fré, bin, nou va manz la mori. La mori. Voilà, exactement. La mori lé pa an voi de disparision, non ? Non, mi pans pa. Parske si té an voi de disparision, té manz pa, nou, hein ? La mori pli shèr poison, bin, pli shèr mèm. Ba, hein, la mori lé pa an voi de disparision. É pli shèr ke la viann osi. Si té an voi de disparision, nou manz pa li, nou, hein ? Non, non, non. Non, nou protèz ali. Nou protèz ali. Voilà. É kan li lé an surabondans, la, nou manz ali. É li pli shèr ke la viann osi. Ah. Lontan, té gingn manz la mori koman ? Ah, fasil. Té gingn pa. Ba oui. Lo bato mori, nou rak ali. Voilà, la, nou rak ali, nou nétoy ali. I fo anlèv tout la bann ti trik dési la, alor. Ah oui, sa fo tiré sa. Ah bon ? Ah oui. Ah oui. Ou gingn fé avèk sa ? La, nou rap ali koman. Sé koup la. Lé bon. Sa fé moin. La, avèk koudmin, ou gingn plis pomdetèr la ? Éséyé. Hein ? Ou éséy ? Ou sa mèt la po la. Éséyé. Sé pa mal. Voilà. Nou fé konmsa. Apré nou koup ali, nou koup ali konmsa. Kan nou koup, apré nou fé sa. La, konmsa, i fo la pa tro, la fé ti... Pa tro filas. Filas, i fatig la gorz. La, konm la, ou tir sa. Ou va koup isi, ti morso konmsa, pa tro gro. Ou va fé sa. Voilà. Voilà. Ah. Voilà. Ah oui. Voilà, ou fé konmsa. Tir sa. Tir bann nafèr dsi. Voilà. Fé pa tro gro lo baton, hein. Voilà, ou tir in pé bat, in pé nafèr dsi. Épi sa, i fo bien fé kui sa apré ? Non, mé sa, i mèt a la fin, i fo pa tro bien kui sa, parske sinon, i kraz apré. Ah bon ? Bin. Hein ? La, parèy, la, nou komans la, nou dékoup isi, nou fé sa. Nou dékoup la, nou fé sa, nou tir. La, nou grat ali. Koté, koté in bol, moin, siouplé. Hein. Ou té koné ke fo fé konmsa ? Ma zamé fé, ma fine vi mon momon fé. Donk, mé bann ti konmsa, ma zamé vi. Ah. Oui. Non. Ah bon ? Non, mé sa, i fo pa èt tro gro. Kan sé pli tann, lé méyèr. Bin oui. Parske si tro gro, apré, na lo grin dedan. É apré, mé la, ladan, si nou néna pou manzé, apré gran shoz, bin, ou va voir sa fine kui, hein. Hein ? Lo gou, lo gou, lo gou. Ah. Avèk lo gou, i fo lo gou, néna dedan, é kan ou ral, li komans, ou ral, li la, li konm in kann, i komans kann, voilà. Ah, dakor, parèy. Apré, voilà koman lo kann, nou zèt la mar. Ah, parèy, ou zèt la mar. Ou zèt la mar, voilà. La osi, zèt la mar, alor. Ah oui. Ou gingn pa anvalé sa. Ah, dakor. Mintnan, mi koné poukoi. Eh, bien santi ali. Li san in ti odèr kann, hein ? Santi ali, oh. Bin, de loin, koi. Imazine, ali de tèt. Oui, voilà. Hein ? Imazine, ali kann. Mé voilà. Hein ? Ou va lodèr baton ron. Té, ah, osi, la, sé in kozman, sa, té, hein ? Bin, bientô, nora pi. I di, la pi de sik, la pi bishik. La pi rien. Pi rien, bientô, nora pi kann osi. Zot lé oblizé ral lodèr in not dési pou trouv lo ti, lo gou, tousa. Ouais, chef cuisinier, ouais. Chef cuisinier. Oui, chef cuisinier. La oui, i rant chef cuisinier. Moin lé pa chef cuisinier, moin sé in komi de kuizine. Ah bon ? Komi de kuizine, eskiz amoin, hein. In ti komi. Sa, sé lo karot pou lo soté, sa, alor, hein ? Voilà, voilà, voilà. Soté de brèd avèk por. In chef cuisinier. É la, ou koné sé koi ? Hein. Moin lé kuizinié. Moin la, mi sort kondané, mi rant gardsou. Non, gardsou, mi rant kondané. Ah bon ? Monn a lanvèr, ouais. Hein ? Moin té kuizinié, mé mi rant manèv astèr. Chef cuisinier, on est à des carottes. Mi di, ah, ouais. Oui, oui, oui. Sa, mé pou moin, sé, par égzanp, marmit, sé frit, sa, out torshon ? Oui, mon torshon. Ah. Voilà. Donk, ou la amenn sa. Ah, ou lavé pèrmèt poin torshon isi ? Non, mé ma fanm i di, bon, koné pa. Bin oui. Ah, gard sa. Dé morso papié journal, li fé torshon avèk. Bin oui. Konm dan tan lontan té fé. Lontan té fé sa mèm, i rod pa machin, la, i trap sèt néna sou la min, dé bout journal, dé bout papié, i trap sa avèk. Bin oui. É zordi, ou la gard sa, ou. Bin voilà. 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 Défoi, torshon i ariv, lo gaz, i bril, bin, sé sa. Mé ali, i shof pa, sa ? Non. Non. Lo tan ou trap, ou mèt laba, lé fini. Ah, lé gayar. Sa, sé torshon. Pratik, hein. Talèr mi oi ali ariv avèk sa, mi di, kosa ou fé avèk dé morso papié journal kan mèm ? É kan li fé kui manzé, fine manzé tout, li rouv lo torshon, li li, hein. Voilà. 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 Apré, li digèr. Si ou konpran in afèr, ou sort ali. Bon, nou ramas son torshon, talèr nou va rogardé koman li itiliz son torshon. Eh bon. La, koi, fini, fo lavé konmsa ? Ah oui, fo lavé. Tir in pé, bon, la mar, lo gri, la mar, sa la, in pé, bin. Ah. Apré, mi lès in pé tranpé, in pé dolo, ma, in pé dolo dedan. Pa de sèl, pa de farine. Ah non, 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 non. La, mi lès in pé tranpé, ma, pandan talèr, apré, hein, lé bon. Hein, lé la. Guy Noël la pa amenn son zat zordi. La pi la sézon zat, la di. La sézon zat, alor. La pi. Hein, parske défoi, kan la sézon zat la, hein, zat lé an tar. Apré, li fé zat, zat an tar. Zat an tar. Voilà. La, sa, mé la, la pi. Sa, sé lo dèrnié klip, sa. Ouais, hein ? Ouais. Lo dèrnié klip, zat, voilà. Zat an tar. Zat an tar, voilà. Zat an tar. Mé sa, sé in jeu de mo, sa. Non, mé sa la, lé konm la, la, konm nou vann si bor la rout. Ouais. Ou pé vann baton ron, konm i di. Baton ron. Mé kan ou lé si la rout, koman, ou soumèt an tar. Sé pa, mi di, in ti tar koman, 5 éro. Oui. In ti tar koman, 5 éro. Mé pou dir la, ou gingn pa, ou lé oblizé di ali koman mèm, ou di, bon, voilà, baton ron an tar. An tar, voilà. Voilà. É donk, lo zat lé parèy. É la, lo zat lé parèy, an tar, li lé an tar. Donk, i mèt 5, 5, 5, 5, li lé an tar. Mèm La Rényon, la zat an tar, té. Mé solman, lé pa lo mèm ke, konm lot koté, hein. Ah oui, la pa sa, oui, zat an tar, in ti tar. Voilà, in ponié. In ti tar konmsa. Voilà, in ti ponié. Voilà. É kan lo moun i ariv la, i di, zat, zat, zat an tar, alé, 5 éro la, 5 éro lo ti tar zat an tar. La, o moun i fine. É moin, la fé mon shanson. Oui, moin la fé la shanson, mé la shanson, i dat sa kan mèm, hein, sa la, moin, alé, moin, 25 an, apépré. 25 an, ah oui, ah oui. Mé zat an tar, lé poin la, oui, 25 an de sa. Ah, si, si. Zat la touzour égzisté, sa. Non, mé zat an tar, Al-Qaïda. Non, la té poin, non, mé lo zat la touzour égzisté, voilà. Ah oui, sa, touzour. Mé sé moin mèm la invant sa. Apré, moin, bon, apré, konm la, konm i di, zat an tar, zat an tar, mé Sin-Lé, ouais, mé donk sé sort Sin-Lé, voilà, i fé konmsa. Sort Sin-Lé, zat an tar, sort Sin-Lé mèm. Voilà. Grav, hein ? Ah oui. Sérieux, sa, moin ? Sérieux ? Ah oui. Ah non, mé amoin, promié foi li la ariv studio, li di amoin zat an tar la, ma u pèr, moin. Hein. Mé di kou, si ou pou parl amoin zat an tar, zat an tar, di non, zat an tar, in ti ponié zat la, li vann si la tab. Ah, voilà. Non, mé avan la, mé la, in pé moin, mé avan, kan té ariv Sin-Lé, a lantré nor, lantré sid, ou té ariv, mé Tout le moun té si bor la rout la, dèk zot ti, ah, konm Madagaskar, konm zot la vi, demoun té vann bann trik la, zot ti trik la. Mé La Rényon té parèy sa, in. Ou té ariv la, lot laba son ti tab avèk tazat, lot laba, mé tout té kouverti, kan lot té arèt, lot ti kouverti, le moun i ariv. Sé in frui rar, sa. Bin non, sé in frui rar, rar, rar. Donk, mi di aou, bin, sé pou sa ma fé sèt shanson la, mé sé in trik si a Sin-Lwi osi. É apré la shanson La fèt de la salad sik, dan le tan, mi di aou, dopi ma fé sa, na 26 an kanmèm. Mé tout sa la, dan lé zané 26 an apépré, la, an 89, 90, voilà, la shanson té ékri, la té fé. La pas si la radio, mèm télé, sa. Donk mintnan, bin, ma la rofé le bann morso, ma la remixé, in zanr remixé, ou koné, mintnan, la mizik sa évolié. Donk fo moin, mi sava dan la mizik aktièl, ouais, i fo pi alé dan arièr, tourn pi an arièr, nou sra an avan. Donk sé sa, ma la rofé sa konmsa. Bin, pou linstan, sa marsh, sé bon. Bin, lé bon, alor. Ok. Bin, nou nora lokazion d'ékout ankor in klip a la télé, alor. Ah, bin, Zatanta. Bien sir, bin oui. Zatanta. Zatanta. Voilà. Voilà. Kan i ariv moi d'avril, ma zot pa di, zanon lé arivé. Ki bon somin, ki bon somin, pou gingn in ti moné. Kan i ariv moi d'avril, prépar zot panié, zanon lé arivé. Ki bon somin, ki bon somin, pou gingn in ti moné. Nou lé kontan, li la arivé. Li fé lé Zatanta, lé la bonté. Nou lé kontan, li la arivé. Li fé lé Zatanta, lé la bonté. Li lé gran matin. Apré le zour, li sava kléré. Li mont an son ti tato. Avan solèy, li sava soflé. Son panié dan son min. Li shoizi le méyèr koté. Kan li la fini, otan kantité. Li sant la rout. La sali dan lonb a koté. É di zot, la gingn moné. Nou lé kontan, li la arivé. Li fé lé Zatanta, lé la bonté. Nou lé kontan, li la arivé. Li fé lé Zatanta, lé la bonté. Pa zat, zat, mé néna Martin isi, di amoin konmsa, bin, zat, le promié la vann zat Sin-Lwi, laba, tout fami. Le promié la vann zat, sé Sin-Lwi, oui, sété in fami, oui. Ah bon ? Ah. Ouais. É ou té koné lavé Zatanta Sin-Lwi ? Bin, apré, sé le zé de mo la sorti, mé nou, sé inn dé promié té vann sa. Lontan, té amenn Sin-Pol, a tèt, té pran le kar, pi sa va, é apré, nou komans mèt. É non, zat koméla ? Bin, de moin an moin, de moin an moin, mé néna touzour. Néna touzour. Mé poukoi de moin an moin ? Demoun, i la pa gard le grin, la pa semé, oubien, bin, le fé, le fé. Produi, ah, de fé. Le fé. De fé, i bril ali. Ah, mèt de fé, mèt de fé dan zèrb partou, bin, i bril le pié. É poukoi le zat la, demoun té plant zot kaz, mé té trouv osi dan la kanpagn, kan ou té sort de la vil, sa, in pié zat konmsa, an libèrté, demoun. Mé lavé, on diré té kiltivé pi lontan. Té kiltivé pi lontan, sa, é lavé osi, sa té an libèrté konmsa. Voilà. In zat an libèrté. Non, mé li mèm, le zat la, le zat, i pous pa dan la tèr. Li pous plis dan galé. Galé, ouais. É li pa bezoin dolo, li, in. Ah non, si tanpèr pou done dolo, si tanpèr i sra plat. Le gou sra plat, nora pa de gou de sik. Sé pou sa, Sin-Lwi konmsa, Sin-Lwi, sé in vil koné la bonpé galé. Mé le zat, li pous dan galé. Mé kan li gingn la sézon la pli, ariv dan zanvié, févrié, pi la, li pèt, é le zat i sort. É la, sé le périod, mi di fransman, é zat lé dou. Ah ouais. Voilà. É zat i fé parti de la fami bann korosol é tout sa, sa. Oui, oui, oui. In, néna kuir de bèf, non, lé pa le mèm. Non, pa le mèm, in, pa le mèm. Plito korosol, li, in. In, li néna lé blan, li, si pèr sa, li, in. Ah non. Non. Non, non. Koman ? Bin, na pa de rien. Pa rien ? Ah non. Fo manz ali konmsa ? Bin oui, o pri salé. Pri salé. O pri salé, ou manz, apré néna le grin dedan, ti grin noir. Ah, néna troi kalité, non ? Néna le zat. Zanan. Apré, zanan. Sak i resanm kèr de bèf. Kèr de bèf. Kèr de bèf avèk le zanan, sé pa la mèm shoz ? Ah, korosol, oui, sé la fami. Sé prèsk, ouais, prèsk parèy. La fami. Parèy mèm. I resanm in pé, mé le gou parèy, pétèt. Le gou parèy. É pi la fason i lé. Ouais, li parèy zékay, li. In ti tèt, voilà, in ti tèt dési. Voilà. Sèl-la, sé lakèl ? Sé le zat. Sa, sé lo zat ? Sé lo zat, ouais. Ah. Zat. Mé lo gou zat lé méyèr ke koursol ankor, moin na linprésion. Ah bon ? Lé pli rafiné, pli... É lo kèr de bèf, sé pa lo koursol osi ? Non, non. Sé in ot ankor. Zafèr ankor. Bon, bin, nou kontinié, alor, la, apré, ou avèk tomat. Tomat. Bin, la, nou mèt tomat. Sa, sé pou lo kari, voilà. Lo kari mouroum, hein. Voilà. Lo kari bato mouroum. Alon dir konmsa, lo kari bato mouroum. Alor, la, zot i antour, zot, hein. Ah oui, la, isi, néna lo brèd, isi, néna la mori. La, mi fé lo brèd, la. La, ou fé lo brèd. Pou fé lo soté. Lo gran shèf fé lo soté apré. Oui, lo soté, ou fé an dernié, sa. Ba oui. Hein ? Oui, la, nou prépar, li fé son mori avan. Voilà, nou préparasion, voilà. La, nou aromèt si lo fé. La fé bouyir ankor in foi. Ok. Désèl ali bien, alor. Ah oui, parske apré, sa, si tro salé la. Ah oui, pa bon, li, hein. Vo mié manzé lé plat ke lé salé. Ouais. Ah oui. Sinon, nou oblizé fé konm mésyé Sangara. Mé erèzman, moin la amenn kaloupilé. Ah. Konmsa, la, kan la fine manzé, la fé bouyir in pé kaloupilé, nou va boir ali. I anlèv lo sèl dan lo kor ? Bin, li di, i anlèv, tir la maladi. Tir la maladi. Pou tansion osi, lé bon, sa, kaloupilé. Tansion, bien, mé lo sèl, li fé mont tansion. Ah, mé isi, nou tout néna in pé tansion, non ? Bin oui. Sé pou sa la amenn gro pié kaloupilé la, pou fé bouyir in pé tizane pou nou talèr. Non, mé sé sa, voilà. Ah. Mé si lé tro salé, bin oui. Mé lo pomdetèr lé dedan, fo pa dir lo pomdetèr. Parske sa, mi koné konm la in pé di, oh, lo pomdetèr i tir lo sèl. Ah. Mé lé vré, donk nou mèt pa de sèl dan lo. Oui. É sé li va pran tout lo sèl. Oui. Mé avèk lo kaloupilé, si la parti in ti pé salé, dan lo kaloupilé, la fé bouyir in pé, nou va boir. Nou va boir, alé, alor. Konmsa, nou sra trankil. Ok, kan nou sort la, nou va dir shakinn la boir in tizane. Ah, voilà. Voilà. Ok. Sa, sé la viann nou la pou asézoné. Bin. Donk la, ladan, in ti pé siav. In ti pé. É la, Frédéric, sos zuit, la pran in ti pé sos zuit. Avèk in ti pé sos zuit. Koné la, nou la pran la viann, rienk lo mèg, hein, nou va mèt lo gra ditou dedan. Donk, na rienk lo mèg, hein. Ah oui. É nou rapèl ke sé la viann, sé toujour Jean-Claude, mèrsi. Toujour shé Charcuterie Jean-Claude. Jean-Claude à Saint-Leu. Voilà. Voilà. Nou di bien, hein, Jean-Claude à Saint-Leu, la pa mésyé Jean-Claude, hein. Non. Piton Saint-Leu. Piton Saint-Leu, voilà. Piton Saint-Leu, dakor. Voilà. Voilà. É la, ou lès ali maséré in ti pé. Maséré in ti pé, voilà. Talèr, ou va itiliz ali pou fé lo soté. Soté, voilà. Mèt linèt noir pou alé rod zinzanm. Ah oui. Hein, solèy i tap isi. Ah oui. Hein. Bin voilà, kosa ou vé bezoin, hein ? Bin la, ma bezoin zinzanm. Zinzanm, bin, zinzanm néna, mé zinzanm ésploité, hein, isi. Ésploité, hein. Bin, é la, zinzanm, zinzanm ésploité, hein. Ou alé ? Kèl kantité néna ? Ouais, sé sa, alor. Bin. Ah, bin, lé gayar. Fo nétoiyé in pé. Bin. É zinzanm, sé in afèr toultan néna, tout lané. Ah, bin, lé bon. Ou pa amenn rien pou koup ali ? Non. Bin la, voilà. Ou la bezoin kat épis ? Voilà, mé zis la mèm. Épi lé la. Voilà. Pa bezoin dé ti fèy mèm, asé. Pa bezoin bonpé non pou fé sa. Hein. Mèt pa bonpé kat épis andan la, alor. Ou mèt dé fèy kat épis. Ba oui. I mank pa dé la ? Ah, sé sa. I mank pa dé ? Non, lé bon. Non, parske la, ou na rienk dé si in fèy, na kat épis. Ba oui. Hein, in pié d'boi na kat épis. Voilà. Hein, lé annuiyan, hein ? Ah, lé bon. Toujour di amoin, kat épis, pa parèy ke sa. É lodèr lé pa parèy ditou. Hein, laba lé plis, na plis lodèr. Pli for, pli for. Ah oui. Hein, mé isi, pétèt parske na tro dolo, non ? Pétèt tro dolo, bin. Tro dolo. Ouais. Hein. É bon, alor. La proshèn foi, mi pans ke nou va rovnir, mé la, dan la po, bin, bin. Ouais, ouais. Parske apré, a lintérièr, na filas, sa. Bin. Apré, mi gard dan lo koin, sa la, défoi, néna in pé salté, voilà. In ti pé la tèr, li koins é tousa, donk, voilà. Hein ? É, konm banna i di konmsa ke néna in pé moun na lo doi konm zinzanm la. Hein ? Zot na lo doi lé kosto. Ah oui. Hein ? Mé sa, lo doi travayé, sa, non ? Ah, ou koné, alor. Hein ? Parske in moun, kan li na lo doi konm zinzanm la, sé in konpliman pou li, hein ? Ba oui. Sé in travayèr, hein ? Ba oui. Mé koman, zinzanm, kèl diférans ladan ? Hein ? La, koman, moin, mi mont, Ah, ou moilon ? I fé moilonaz, masonri. Donk, la mas, tousa pou kas galé la. Masonri, mi fé moilonaz, mi fé karolaz, mi travay in pé lo boi, pintir, mi fé tout, non ? Fé tout. Ba. Ah bon ? Koné, pou gingn son pin la, fo batay pou gingn, hein ? Ba oui, hein. É sa, sé lo brèd la fine fé ? Sa, sé lo brèd la fine fé, sé mésyé Jimmy la ashté. Mé koman i koup brèd la ? Koup sa bien, li ? Ouais. Bin, i voi, sé in moun abitié fé kui. Lé parti par isi. Ah, ouais, dakor. Lé fèy lé par isi. Lé baton la, in koté. Épi lé fèy pli vèr la, in koté. Hein, i di pa baton, i di lé shou. Lé shou ? Mé di shou d'Shine, donk i di néna dé shou, non ? Brèd la, pa d'shou, moin. Ah, moin, mi apèl ali le baton brèd, moin. Hein ? Le pli dir. Laba, na volèr kabri, lot koté, laba. Hein, atansion, hein. Ousa ? Laba, ékout, on va écouter là-bas. Na volèr kabri ? Ah oui, alé ékouté laba. Bin, laksion lé danzéré. Ah oui, la, sé la, laksion lé danzéré. La, kosa ou mèt la, oh ? Mé la, nou mèt la, le zinzanm, la, lay, apré, na le siyon. Na siyon. Siyon, bin. Ah bon, alor. Ah, la, avèk. Hein. É sa, nou va mèt le poiv an grin. Atann, la, konpran in afèr laba. Kosa ou tann rodé ? Le poiv an grin. Poiv an grin ? An grin ? An grin. Hein. É mi... Zot i antann, non, mé le poiv an... Non, mé la, sa, sinon, fo tir dedan. Lé bon, hein. Lé bon. Hein, mé di ali. Koi ? Demann ali. Le pilon, sé le... Le pilon, sé le pilon. Non. Non, mé koné, moin. Ou koné, ou koné, ou koné. Sé pa ki pil, sé le pilon. Hein. É le kalou ? Sé ke le kalou, sé sak ou kraz dedan. Ah bon, dakor, alor. Sak ou kraz dedan, le pilon, sé le kalou. Pilon, sé le kalou, le kalou, kan ou kraz dedan, kosa ou di la ? Eh, koman i di sa ? Eh. Pilon, pilon, kalou, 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 kalou. Kalou, kalou, pilon. Mon vié fami, mon taou. Koi, Joe ? Ti marmay, arèt dékoné, kan mèm, fé pa ont anou kan mèm, té. Parske la, nou, shakinn koz, moin, bann boug. Bann la di demoun La Rényon, koné pa. Tousa, bann boug la pasé, bann shèf kuizinié pasé la, la. Hein. La kraz, non, mé tout lé konm moin, la poin la koni, sa i koné pa. Non, mé i koné linvèrs. Shakinn na sa vérité. Oui, non, le vré, i koné, le kalou. É i fo réfléshi pou konèt. Le kalou, la, sé, le kalou, sé ke, le kalou, sé le desou, la. Le desou, sé le kalou. É le pilon, sé sak ou pil avèk. In provèrb i di... Le kalou, sé desou. Ah bon ? Pou kraz dedan, le morso dedan. Kraz dedan. In provèrb i di. É par kont, le kalou pilé, fo mi kraz, hein. Fo li kraz. Kalou pilé, hein ? Alor, in provèrb i di, néna défoi kan ou fine boir in pé tro le soir ou machin, la, ou konsom in ti pé tro, la. I di, ou néna in figir, ou rosanm in po tomat dési in bor pilon. Bor pilon, bor pilon, ouais. I di in bor pilon. I di pa in bor kalou. Eh, eh, sa Thierry Jardinot la di sa. Mé demann Thierry Jardinot. Le pilon, donk, sé le desou. Mèt zépis dedan. Parske le po tomat, i pé èt la si osi, gars. Non, le po kalou pilé. Le pilon, sé sa. É sa, le kalou. Sa, kalou. Ah. Mé ou pa di sa, ou la, sé la. Eh, eh, mi koup, moin, na tro lontan. Ma la di aou arèt, ma la di aou arèt avèk sa. Ben oui, parske sa, sé in sizé, i trouv zamé son fin. Nou lé a la reshèrsh de la vérité. I trouv pa. Ke li, Kanal Austral, la, nou éséy vréman de konprann. Eh, par kont, le kalou pilé. Hein. Kalou pilé, mi pil, hein. Oui. Ou pil kalou pilé, ouais. Ah oui. Mé bon, alor. Fo pilé. Pa pilon, pa pilon. Eh, ou pil kalou pilé. Ah oui. Hein ? Ah, na moun... Mé néna le kalou é le pilé. Ah oui. Donk, ali, sé le kalou. Ouais. Ali, lé dé ansanm, li kalou pilé. Mé sa, sé pou mèt dan koi, kalou pilé ou kraz, hein ? Ben, pou mèt dan le baton moron, la mori, pomdetèr. Ah bon, mèt kalou pilé osi dedan, alor. Bah oui. Dakor. Bien krazé, san bon, sa. Voilà, na fini avèk zistoir la. Sé sort Sin-Lé, sa, le gou, nana lodèr, nana tout. Lodèr lé bien parfimé, hein. Ben. Laba, koné, na solèy, dan le sid. Donk, lé bon. Hein, marmay la, la, hein. Talèr li vien kas nout kat épis, la di, lé sienn lé méyèr. La, la gout nout kalou pilé déor laba, sé Sin-Lé lé méyèr. Hein ? Apré, la di baton mouroum la, hein ? Sèt isi la, lé pa bon, hein ? Parske lé sienn lé méyèr. Apré, la, li sant Jacques Tanta, li, hein ? Jacques Tanta, Jacques. Sin-Lé. Ben, Sin-Lé, lé dou. Isi, lé plat. Hein ? Ben. Mé isi, na tro dolo, la pli i tonm, i tonm, i tonm, lé plat. Ben, alé, Calix, sé parèy. Hein. Sé parèy. Ben, tout sèt laba lé bon. Eh ben. Tout sèt par isi lé pa bon. Mé bien sir, i fo vant in pé son kartié. Pou rankontré mésyé le mèr, i fo édé osi, pa vant son kartié. Semèn proshèn, rod in moun sort dan lès. Hein ? Rod in moun sort dan lès. Ben, si néna, di azot bien, va vant in pé sèt dan lès. Va vant in pé dan lès osi. Voilà. Ben, li na rézon de vant in pé son kartié, par kont, hein. Ben oui, voilà. Hein, ant nou la, hein, solman la, baton mouroum lot koté, mé néna vréman, hein. Ouais, ben oui. Ah, sa, pa foto, hein. Hein, pa foto. Oui, la, ma vi la pil kalou pilé la. Di, li fé in brèd maniok avèk sa ? Ben. Li fé in brèd maniok son kalou pilé la ? Ben oui. Ou la vi sa ? Alé, la, sé zépis. Ah, moin non. Ou pa in malbar ? In kaf. Ouais, in kaf. Zansèt. Ah bon ? Ouais. Ah non, parske mi koné na malbar, i èm zoué kalou pilé, machin, bien zépis, sa, gèt sa. Pou in kaf la. Oui, si ou pa in kaf in pé mélanzé. Non ? Mélanzé. Eh, la, la pa fine di osi Kanal Austral, la poin problèm d'étnisité. Non, ben, sé pa se problèm la ke mi vé, non. Ah bon ? Ben, mi mann ali parske mi koné na malbar, i èm bien kalou pilé, é apré, i fo mèm pi ke nou parl de malbar, de kaf, tout le moun lé parèy. Mé ki... Eh, regard lé statistik. Domann in kou, ofisièlman, konbien de malbar néna La Rényon. Eh, déza, ou mèm. Lé statistik i intèrdi de kalkilé la popilasion an fonksion de létni. Jean-Claude, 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 arèt in pé la, in. Oui. Parske sé ou dopi tou lé zour kisa ou di parl malbar, malbar, i alim dofé, kisa ? Hein. Bin la, ma pou domann ali, èske li lé in malbar, parske mi trouv ke li èm bien bann zépis. Non, mé kan sé la pèrsone i di, moin, mé in kaf, la, lé bon. Bon, mé kan ou di, ou in kaf ou in malbar, la ou fé in diskriminasion, pétèt ke sé in kaf dégizé an malbar, ou koné pa ou ? Mi diskrimine pa rien, moin, la. Ninport koi. Eh, i apèl amoin laba, mi sa pa moin, hein. De luil. Alor, mèt de luil, alor. Ah oui. Ah, moin koné, zafèr mèt kiyèr, pa tro d'abitid sa, moin. Hein. Ah, ou fé la ou Georges, ali konmsa. Ah oui, ah, moin la, in boug d'abitid. La, kosa sa mèt la ? Eh, ou la fré ou koi ? Atann, shof la min ou koi ? Non, mé gard si luil lé bien sho, konm di la. Ah bon ? Fé mi di, mi tann mon min, mi tann, mi di la, tanpératir. Hein ? Mi mèt pa mon doi dedan, sou moin. Hein. La, mi romont mon min, mi di, lé bon. Lé bon, la. La, ou fé tout pomdetèr. Ah oui. Eh, sa pa fé in briani, hein ? Bin non, li fé sa a sa fason, alé. Ah bon, dakor, alor. Sé safran péi. Ti pé safran péi. Kosa ou di safran péi, la, parske néna osi safran an déor ? Ah non, mé la, safran, pa tout de bon kalité, sa. Hein, sa sé safran ou kurkuma, hein ? Kurkuma, mé le bon kalité. Le bon kalité. Ah oui, parske néna in kalité safran, i zoni pa rien. Ah bon ? Rogard sa la, oua. Rogard la koulèr, la. Ouais, la, li vien zone, la. Bah oui. Rogard, la. Lé zone, la. Ah oui. Non, parske néna in kalité safran, la, li rès, la, pou la koulèr, fo mèt le maksimom. Li vien blèm. Blèm, bah. Blèm. Tandi ke la, ouais, oui. Pa mèt bokou, hein. Ah ouais. Lé zépis, nou va mèt, é mintnan, nou mèt lé zépis dedan, hein. Voilà, le tin. Le tin dabor. Le poin, in pé tin brézilien, lé na dan la kour laba la, alor. Si ma santi, tin laba. Ou santi ? Ouais. Hein. Ah, ou la, ou mèt le tin avèk lé zoignon tout de suit, hein. Voilà. É apré, lot koté, ou néna out brèd maniok. Brèd maniok. Ah, tout. Kaloupilé. Kaloupilé krazé. Dan in pilon avèk in kalou. Voilà. Voilà. Ou lé sir sé la mori avèk brèd mouroum ou sa fé la ? Ah oui. Sé pa in ti kari pomdetèr, sa ? In kari pomdetèr pou vézétarien ? Sé in kari vézétarien, ouais. Sé in kari vézétarien, alor. Bon, moun i fé karèm, tout sa la. Ouais. Bin, sa, sé zot kari, sa. Ah bon ? Sé pou sa, zordi, nou la fé sa, in ti kari konmsa. Nou koné néna in malbar isi. Néna in malbar isi ? In malbar, é apré, nou la fé in kari la viann koshon. Ah bon ? Konm nou na la gout, nou manz pa la viann koshon. Ah, moin, bin, anou, nou na pa la gout, nou va manzé. Bin, é ou va manz lo kari pomdetèr. Bin, moin, manz lo kari pomdetèr. Eh, ba, vi, banna i koz si moin, té. Eh, kan ou sra fini koz si moin, nou va rat in ti pé, hein ? La, bin, ouais, pay, la. Hein ? Bin, ouais, pay, hein. In pay ? In pay. Ah bon ? Ah, in pay i fé mal pa, sa ? Mèt aou. In baton, légim, baton, hein. Baton mouroum. Hein ? Ali manz la viann laba. Koman i apèl sa, in pay ? Eh, bin non, in pay, bin. Ah bon ? Eh, ou té koné ou, in pay ? Hein ? Ah ouais, atansion, parske néna in pé d'moun lé fimèr, hein. Donk, kan ou parl de pay, in pay, la, in pay, in pay, la, lé kalkil sa, in afèr. Sé fim, li, hein ? Non, mé pa fim, non. Ah bon, non. Eh, pa de, bin, in ti blag. In ti blag, alor. Bin, blag, ouais, voilà, in ti blag, ouais. Dakor, pa konpri, moin. A mon sans, hein. Ah bon ? Mi di sa konmsa, in pay, in ti blag, ouais, bin, in ti blag, ouais, bin, ou di, ouais, ou manz pomdetèr. Hein ? Mé li manz la viann, li. Ah bon, alor. Parske, mi di, ouais, moin, ba, moin, ba, la viann, tro, tro. Hein, moin, pa tro. Bin, é oh, oh, linvèrs, sé, ou manz bien la viann, ou osi. Kan ou gard pa moin, li manz. Bin, ouais. Bin, la viann. Mé pa tout kalité la viann, sé moin, hein. Bin oui. Ouais. La, ah, mé oui, oui, lé bon, mi oi ali la, li la fé sign amoin laba la. Eh bin la, kosa ou mèt dedan, tomat dedan, alor ? Bin, tomat dedan. Tomat, alor, hein. Bin. Amèn kat épis. Voilà. Ou la mèt dé fèy, kat épis. Mézami, kas ali. É la, ou kas ali an kat. Kat. I fé kat. Voilà. Voilà. Ah, la, i fé kat fèy. Voilà. Kat épis. Voilà. Bon, néna in épis, sé koi ? Dé zépis, sé koi ? É ou koné poukoi i apèl ali kat épis, ou ? Non, mi koné pa. Ou koné pa ? Mi koné i apèl avansar. Hein, zavansar. Ouais. Hein ? É néna in pé i apèl sa ravinsara osi, non ? Non, mi koné pa. Koté nou, laba, nou apèl sa lavansar. Ah, lavansar, alor. Ouais. Ah bon. É la, la, nou lès ali kui, mizot in pé, kui in pé, lé bann zépis avèk. Déza, la mèm, ou manz in pomdetèr, lé kui déza. Lé kui déza, ya ? Ah oui. Ah, lé bon, alor. Ah ouais, koman sa fé la ? Ouais, i komans krouté la, hein ? Ah oui. Voilà. Ali, koman i vien la, son, hein ? La, ou manz in pomdetèr, lé kui, hein ? Ouais. Ah oui. La mèm, la pa bezoin mèt rien dedan, la lé kui. La, nou mèt masalé. Santié déza, ou ali la. Mi san li, i san bon, hein. Ah oui, sa i sort dan le koté moin, Sin-Lé, sa. Ah, i sort laba mèm Sin-Lé, hein. Ah oui. De tout fason, tout sort Sin-Lé la, hein. Ah oui. Voilà. Ouais. La, i santié koi déza, ouais. Ah, mi san li, mi san li. Bann demoun la, i gard télé, i san pa, hein. Eh, i va santi, non, parske la pankor sorti, lopsion, i kol in ti né dan le koin télé la. Eh, i vann sa. Ouais. Ben, i fo komand sur internet. Ben. Voilà, mintnan sa mèt la mori, hein. Ah, la mori dedan. La mori. La mori la, la bouyi pandan in bon bout tan, li, hein. Ah oui. Non, parske la, la mori, mintnan, nou mèt ali. Mé la mori, i fo pa fé frit, hein. Ouais. Si ou fé frit, ali i krom pa in ti pé myé, non ? Non. Non, sé méyèr konmsa, ouais. Sa, sé konm in bouyon, mi di, ouais, an landemin, fine boir dé kou, la. Ah bon ? Ouais. La, ou mèt in pé dolo. Fo fé kui in pé. É la, sa fé kui ali ankor, la, hein ? La, nou fé kui pomdetèr in ti pé avèk la mori. Ah ouais. Dolo. Ah. La, ou kouv ali. La, nou kouv ali trankilman. La, sa va kui omoin, alé, 10, 15 minit a pé pré. 10, 15 minit, pa plis ke sa, non ? Non, non. Ah bon, la. Ouais, zis pou le pomdetèr kui in pé avèk. La, i kui, la. Ah, ou la aspèr kui, ou vien tourn solman kui dedan, hein ? Vien tourn kan fini. Tourn kan fini, hein ? É pi apré, nou néna in komi osi, li lèv kouvèrk pou, hein ? Ben, ben. Ah, nou lé gayar konmsa, kan lé shantèr konmsa, hein ? Ah oui, ah oui. Kan lé koni, ou lé artis, sa, ouais. Hein, néna inn pou dékouvèr, pou kouvèr tout. Le kuizinié. Kart in pé de fé dsi parske Le kuizinié avèk le fé dsi, la, É la, sé solman zinzanm, sa, hein ? Zinzanm, la, la. É la, ou fé lay de lot koté, hein ? La, fini, la. La, mintnan, mi mèt le baton morom, sé ali an dernié. Ouais, koman ou di baton mouroum, baton morom, di baton mouroum ? Baton morom. Baton morom. Morom. Konm le rom. Morom, morom. Hein. Ouais. Ah bon ? Ou koné ke sa, sé in produi ki vien de l'Inde dirèkteman, sa, hein ? Ouais. Son nom scientifique, c'est moringa. Mouroum, mouroum. In pé di mouroum, in pé mouroum. La, ouais, tourn in ti pé, voilà. In ti pé. Mé li kui vit, li, alor, hein ? Ben, ali, fo pa tro kui, li. Fo pa tro kui. Ah non. Eh, sé manzé la mizèr, sa, hein ? Ah, ben oui. Souvan, lé bon zafèr dan le manzé la mizèr, hein ? Ah oui. La mori té pa shèr lontan, té di kari la mizèr, mé la, la mori fine ariv pli shèr ke la viann, non ? Ah, ben oui, ben la, sé in pla lé rish, sa, ah oui, ben, hein, kan ou kalkil le mori, le pomdetèr, le baton mouroum, é tout sa néna dedan la, i revien shèr. Ah oui. Hein, in kari la mizèr i revien shèr koméla. Ah. Kan le moun a lanvèr, i marsh la tèt koméla, oui. Hein ? Kari la mizèr, bon, le boi tèl k'il est. Ben, le boi tèl k'il est. La, ou lès ali kui in ti pé. Voilà. Hein ? Apré, li mèm lé kui. Apré, li mèm lé bon. Ben, la pomdetèr la. Pomdetèr la. Hein ? Ah, la fini kui. Ben, sa, fo fé kui in pé avan. Sé le pomdetèr lé pli dir dedan. Ouais, ouais. Mé ali la, le baton morom, fo pa li tro kui. I fo komans ali, ou gingn ral desi, krom in ti pé. Krom in ti pé, voilà. Ah bon. Voilà. La, ou lès ali, ou ma. Eh, mé sa, sé karay, i itiliz tou lé zour, sa, parske i voi ali, sa, la, koman li lé la ? Sé karay Guy Noël, sa. Sa, Guy Noël, sa, karay, sa, alor ? Ah oui. Ah ouais. Mé dan la semèn, nou la fé in ri kantoné, sa, ladan. Ah, in ri kantoné, sa i doi èt bon, hein ? Eh, é le viann la, té pankor pré kui, rien du tout, sa ? Non. Asézoné solman. É ou la asézoné la vèy ? Ouais. É la vèy, lé méyèr ke asézoné konmsa, hein ? Ah ouais, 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 ouais. La, sé le frèr, ouais. É la, moin, mintnan, in ti trik, moin, pou évit ke li rès, mé la, vié kouto, le bann la ashté Madagascar, lé rouyé, hein. Ben, sé mèt de koté konmsa, hein. Si, vréman, pa bezoin. Voilà. Maintenant, on rajoute le l'ail. Et le gingembre. D'accord. L'ail et gingembre. Voilà. Là, on a un frère à la cuisine. La cuisine chinoise. Ah. La, la cuisine chinoise. Pourquoi ce frère ? Bah oui, dé frèr, non ? Mé ou pa di anou, té la, la, son frèr. Oui, mé ali, sé le batèr, vien oir anou, group vien oir anou. Oui. Bah oui. Ah bon, ben, nou té koné pa nou, tout frèr. Si, sé le... Rienk la, nou dékouv. É la, lot frèr, la. Ah, la, in ot frèr. Ouais. Zot troi lé frèr ? Oui, oui. Mé ou la pa di donk. Fé atansion de fé pran dot pantalon. Sé sa. Sa fé in pé tro, la. Donk, néna in frèr i kuizine, kuizine malbar. Ouais. É néna in frèr i kuizine, kuizine shinoi. Voilà. Voilà. É le frèr par isi i kuizine koi, li ? Tanzantan, i kuizine malgash. Malgash. Romazava. Ah, romazava. É ravdout, tout spésialité. Ravdout tout. Ouais. Ok. Donk, anou lé spésialis, é donk, si ou la bezoin kuizine, donk, ou pran lé troi, lé troi i fé sak ou vé. Voilà. Voilà. Ah. É apré, mi fé in koukou osi A Jean-Luc Moutien, le soliste ki zoué avèk moin, ouais, ki la pa gingné zordi. É apré, bin, in ti koukou a tout lé mizisien ke la fé parti du group Vié Warnou dopi dé zané. Bin oui, fo pa oublié azot, in. Voilà, dé zané 89, 80 ziska 2016, alor. Sé dé mizisien. Ouais. Bin, sa fé plézir, mé zordi, Ti Warnou lé la, bin, i pans azot kan mèm. Mèm si, voilà, sé dé pèrsone ki la fé kontribiasion avèk le group Vié Warnou. Le group Vié Warnou, sé kan mèm, sété in fami kan mèm, sété in asosiasion. Ouais. Bin, la véki kan mèm pa mal de shoz. É zordi, bin, le group Vié Warnou, Vié Warnou lé touzour la. Lé touzour la. Bin, avèk dot, avèk le mèm pèrsonaz, Frédéric, Pascal, Jimmy, sé le mèm pèrsonaz la komans o dépar avèk mèm. Dakor. 26 an nou lé avèk, nou lé touzour avèk. Voilà. Ouais. La, ou rajout le karot. Voilà. Lé gayar konmsa, le bann frèr, tousa, i fé kui manzé. Ba oui. In, i ariv le dimansh, tousa, pou madam ropoz in ti pé, madam. Ah oui, linportan, sa. Le jour de semèn, madam fé kui in pé manzé, kar le week-end, mésyé i pran la relèv. Ba oui, linportan, sa. Lé bien, sa. Ah, out torshon, la. Voilà. Ala. An morso papié journal. Voilà. Voilà, konm dan tan lontan. Voilà. Sa pou in bon zorèy marmit. Ah, tout, tout, tout. Ah, tout, alor. Sétadir, dan in brèd, i zèt pa rien. Le fèy, mé apré, lé vré, parske lé pli tann. Le baton, konm li lé in ti pé pli dir. Donk, le baton, nou mèt ali apré. Avan plito, avan. Avan. Voilà, avan. Le karot, konm in pé pli dir, fo mèt avan, o dépar, lé zépis avan. Mèt le karot dabor, apré le baton brèd, le baton brèd, voilà. An dernié, mintnan, sé le zoignon. La, sé le zoignon. Mé le zoignon, lé asé anféyé, in. Lé pa asé, lé déféyé. Oui. Déféyé, voilà. Konmsa, lé, koné, lé pa in chop suey, sé in soté por o brèd. O brèd. Voilà. É la viann, konm la di dan tout lémision, sé in viann péi, sé in viann vréman bone, bone kalité, ki sort shé Jean-Claude. Shé Jean-Claude, o Piton Sin-Lé. A Piton Sin-Lé, o mon garson Avery i travay. Ke mi fé in ti koukou, ke li lé a lékol, bin, li la pa pu vnir zordi. Ouais. Bin, voilà. É nou la touzour pa donn numéro téléfone bonom la. 02 62 34 08 62 62 70. 34 08 70. 34 08 70. Voilà, 02 62 34 08 70. 70, voilà. Sa, sé le numéro de monsieur Jean-Claude Elaya, Elaya, ki abit a Piton Sin-Lé. Piton Sin-Lé. Charcuterie professionnelle, ke vréman na le gou péi. Ouais. Voilà. Le gou péi, oté. Ah, la. Ah, vien shèrshé. Vien shèrshé, konm di. Ok. Dakor. Sé bann gro fèy. Voilà. Hein ? Apré, sa, konmsa. La fin. Sé pou sa nou mèt bonpé de fèy de brèd isi, parske apré sa i fonn sa, oui, oui, é voilà, i raplési dedan, voilà. Brèd, ou alé an kantité, koman, voilà, apré, voilà, apré, voilà, ti pé, ouais. É konm la kan mèm pa mal de viann dedan, donk i fo kan mèm pa mal de brèd osi, voilà. Mèt ankor in ti pé, mèt ankor in ti pé. Mèt ankor, mèt ankor, mèt ankor. Bon, la. La, lé bon. Le dernié, la fin, sé sos sitron, apré ke nou va fé. Ah oui, ou la di sa fé sos sitron. Ouais, sé in sos, mi koné pa si La Rényon na dé zan i fé sa konmsa, mé... Koman ou fé ? Fé mont anou in instan koman ou fé. Bin voilà, la, konm sa fé, la va filmé, on va voir koman i lé. Ok, nou va voir koman ou fé sa, hein. Ah oui. Alor ke moin na troi sitron zordi, hein. Mé avèk troi sitron, i fé in paké zafèr, sa, non ? Ah oui, troi sitron. Ouais. Avèk zoignon. Avèk zoignon. La, moin sa fé azot in sos sitron a mon manièr a moin, ke moin la invanté. Ouais. Bati. In sos sitron bati. In sos sitron bati ? Voilà. Li lé bati, li. Ali mor. Ali mor. Bati. Ali mor, li. Ah, nou, la, ankor dé foi pli bati. Bin oui. Ali mor, li. Hein, mor le sitron. Mor sitron. Zot va voir. Donk, ou koup ali an mini morso. Ah, sinon, le, ouais, i koup pa tro. Hein. Vo mié pran kouto 1 éro. Ou koné kouto la, i koup 1 éro. Momon la ashté sa pou moin dan in ti boutik shinoi, mi kroi. É i vann 1 éro le kouto. É kouto la, na in bout de tan, é li koup mèm, hein. La fine repas in pé, non ? Non, mé ouais, ouais, i fo repas tout, hein, parske néna in pé. Bin oui, pou 1 éro, li fine dir, li fine dir an mèm tan. Ah oui, koup, hein. Hein ? Lé bon, hein ? Ma di, momon, ramèn dan ti boutik shinoi, pétèt banna i repas. Bin non, sa pa di, momon, ashté in tonn kouto kan mèm, i fo repas lo bann kouto. Mé i kout 1 éro, pétèt pou 1 éro, sé dé kouto zétab. Nou té koné pa, nou. Non, lé pa zétab, sa. Lé pa zétab, sa, ou lé sir ? Non, i fo repasé. Ah bon, dakor, alor. Bin oui. Mé, gout in bato mouroum. Ou alé gout lo bato mouroum ? Bah oui, parske, voilà koman i lé. Hein ? Bon, Jimmy ? Alor, koman i lé ? Lé bon ? Sé lo goutèr. Bernard, koman i lé ? Oh. Gard koman li sé sa, té. Ah, lé bon, hein ? I doi èt bon, vréman, non ? Gard, gard, gard. Hein ? Sa, la. Ah. Guy, lé bien, sa i été ? Bien, gard, gard, bien. Bon, hein ? Lé bon ? Ouais. Ah, bin, lé bon, alor. Ah, lé bon. Ok, alor. Eh, lo ti soté la fini osi, alor ? Ah, lé dos, té. Lé dos ? Lé dos, li va mèt. Bon, mintnan, mi bat lo sitron. Sé pou sa ma di sé sitron bati. Ouais. Voilà, la, nou bat ali. Ouais. Fo mèt la min dovan parske, koné, i vol in pé partou. I vol in pé partou, sinon. Alor la, kosa ou la fé la ? Ou la fine bat ali. Voilà. Donk, ou la mèt ali dan lo ti bol. Voilà. Ou va fé in not apré. Ou va fé in not. Eh, solman kan ou bat lo sitron la, fé mal, pa li tro. Ben non, mé parce que je bats le citron, tu bats le citron, il bat le citron, nous battons le citron. Vous battez, vous battez. Ben, koman té a lékol la, hein ? Apré, di, li baté mama, li baté, li fé amoin di mal. Li baté papa, li baté, li fé amoin di mal. Mé sa mèm zordi nou lé la. Pou fé lanbians, fé kui manzé, isi sé Kanal Austral. Yeah, yeah. Fé big up la, di big up. Big up Kanal Austral, Piment TV, big up La Réunion, big up domoun Sin-Lé, sa ti oir anou zordi, vien oir anou lé avèk zot. Mèrsi Aniela, a Jean-Claude. Franchement, sa sé le top des tops. La poin rien à dire. Voilà, mèm mi koup lo sitron. Ah, ou di, néna in boug a koté, néna in bonpé zafèr pou di. Sa. Koman ? Gard, eh, eh, néna in bonpé zafèr pou di, oui. Ah, ben, hein. Ben, mi romèrsi banna, moin té. Hein. Bann domoun Sint-Sizane la, domoun la, bann domoun la, Sint-Sizane la. Hein. Jean, i apèl Jean-Claude. Ah bon ? Jean-Claude, avèk Néla. Hein. Ah, té, mé sa, sé dé pèrsonaz la, té, sa lé danzéré, sa lé... Mèt in Z, s'il te plaît, danzéré. Danzéré. Voilà, oui. Mé mi aprésié azot bien. Ah. É mi gard azot le week-end, tout le week-end, kan moin lé la, moin travay pa. Ah bon, parske an semèn la, ou mont moilon. Mi mont moilon. Eh, sé in métié sa, hein ? Ok. Agard sa, lèstoma, koman lé kosto, la, zépol lé karé la. Non. Konbien d'tan nou lèv tou lé zour ? Mé sa, lo ros, sa dé zané. Ouais. Sé li la dévlop konmsa, mé... Ouais, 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 mi gingn pa di koman sa osi. Mé la, mé ou lé in ti pé anmèrdé, ou la, sèlman, hein ? Mé la, zordi la. Ou lé in ti pé anmèrdé, mi koné. Voilà. Ou koné poukoi ? Parske banna i bès tout galé pou anvoy dan la mèr laba, é la pi rien pou mont lo mir moilon apré avèk. Non, mé mi èspèr ke nou nora ankor in ti parti. Pou lès in ti parti pou nou, mi èspèr pou zot, zot. Lès in ti parti pou nou. Di bann transportèr la, sé in pé pou ou. Lès pou nou, pou nou ti moilonèr la. Voilà. Omoin nou va gingn viv in ti pé ankor, in ti pé pli long de vi. Voilà, hein, hein. Hein, nou va gingn soign nout zanfan, nou va gingn soign nout madam, tousa. Hein ? Sé galé zot métié. Ah, mé galé, sé mon métié, sa. Ouais. Galé, mèm, mèm. Mi èm la pièr. Mi èm lo ros, mi èm lo toushé. Voilà, ok. Ok, listoir lété ékri dan la pièr. Bon, parèy, mon zansèt té tay lo ros, parèy, mon zansèt la, ouais, mon vié zansèt. Métié, sa, hein ? Té, sa lé dir. Eh, fo kouraz, moin, hein ? Mé sé bon, la. Moin lé kontan, mon métié. Ouais. Lé dir. Lé dir. Mé lé sir. Ah. Nora touzour mir moilon pou fé. Ah, mi èspèr. Eh, ou la vu, La Réunion, là, hein, c'est une île qui part des battants de larmes au sommet du montagne. C'est-à-dire que li lé an pant. Voilà. Donk, a shak foi ou fé in kaz, i fo fé in platform. Pou fé in platform, i fo in mir moilon. Touzour in soutiènman, touzour. Voilà. Nou, touzour in soutiènman pou soutenir sa. Erèzman, na in boug konm ou, i fé lo mir. Ah, ben, konm nou, ben, mi èspèr ke va diré. Voilà. Mi koné pa kan, mé bon. Eh, ou kroi nou néna ankor marmay koméla pou prann la relèv, pou alé fé mir moilon ? Sera trè, sera trè difisil. Ouais. Trè difisil. Parske sé in métié kan mèm fizik, hein. Ouais, fizik, é i fo néna lo kèr, i fo néna lo kèr, la ras. La ras. Ouais. Sé sa. Konm di banna. É sa, sa i fo néna. Eh, la, pa kontinié. Ah, ben, nou. Parske amoin, an tan ke konstriktèr la, ma bezoin moilonèr konm zot, moin, hein. Ah, mé mi èspèr nou va travay ansanm, ou. Ben, bien sir, bien sir. Eh, mé bon, alor. Fé anou plézir, korèk, mon gars. Ah, mi sanm, néna in boug i bat solman, la, sitron, la. Dopi talèr, i bat sitron, la. Ah, mé sa i ramèn lo gou, la. Ah, voilà, la. Sa, sé lo sitron batu a ot sos, sa, hein. Ah oui. Voilà. La suite, c'est quoi ? Mintnan, lo sitron lé asé. É mintnan, nou va okipé... Lé asé, lo sitron ? Voilà, lo sitron lé asé. Donk, ou na pi bezoin sitron, la, sété, la, non, lé asé mintnan. Voilà, la. Non, lé asé, lé ashé. Lé ashé. Ah, lé ashé, excusez-moi. La, nou fé, voilà. Sitron lé asé mintnan. É la, mintnan, nou pran o nivo... Eh, lé zoignon, pa tro. Si, ou va voir. Ah, ou bat lé zoignon osi, alor ? Ah oui, tout i bat. Ah. Tout lé bati, hein. Ah. Koman li lé fin. Ouais. Ah, néna in dékouvèr marmit isi, non ? Eh, koman i apèl sa, oh, kouvèrtir marmit oubien kouvèrk marmit ? Kouvèrtir, hein, kouvèrtir. Apré, dan le sid, banna i apèl sa boushon marmit. Boushon, bin bon, shakinn na son teknik. Shakinn son afèr, alor. Shakinn son teknik, bin, tout i pas mèm. Tout i pas mèm, alor. Tout i pas mèm, mé la, nou, kouvèrtir marmit, kouvèrtir marmit, la, bin, li lé bon, mé kouv ali, alor. Mé mèt son boushon, alor. Mèt son boushon, alor. Mèt son boushon, alor. Fé plézir banna osi, hein. Lé bon, alor, bin oui. Alé. Ah, nou kouv ali. La, ma la mèt zoignon, ma la mèt sitron, konm ou la vi, sitron bati, zoignon bati. Ouais. É le sèl, piman, ti zoignon vèr. Mé la, lé fé. Sé tou, alor ? Ah oui. Avèk in ti pé dolo, in ti pé d'luil. Ah, ou mèt in ti pé dolo, in ti pé d'luil, hein ? Ah oui, koman la, i bat in pé le gou, ouais, in pé likid, ba. Ah, dakor. Fo pa li tro sèk. Ba, ou voi koman li lé la ? Voilà. Ou voi pa la ? Ah. Ah ouais. Ouais. Konsistan, hein ? Voilà, ah la. Voilà. É kan ou manz ali, ou va dir amoin, bin, mi koné la pa bonpé fé sa koman. É la, lé bon, tout lé pré ? Lé bon. Nou pas a tab ? Nou drès la tab. Nou pas a tab, alor ? Ouais, nou fé in bifé, nou drès la tab apré. Lé bon, alor ? Ok, lé parti, alor. Néna in afèr la. Néna in afèr la. Sé koi lafèr la ? Oubli pa, l'album Vien oir anou avèk le group Vien oir anou, hein, é avèk Guy Noël é Guy Naël, sa fiy, ki té doi èt la zordi, mé malérèzman, la pa pu èt la. Ouais. Donk, l'album lé disponib partou dan lé bak. Non. Non ? Non, lé plis vèr moin. Ah, i fo apèl aou. Voilà, apèl amoin. Oui. É sé moin, mi vann a min prop, alor. Alor, lé fasil, hein, pou apèl ali, zot i fé le 06 92 60 48 72. Voilà. Pou gingn in CD. Voilà. Lé pa konpliké. É an plis, li vann moin shèr dan lé bak. Ah la, bin, nou lé pré la, nou lé pré a manzé. Oui. Eh, amoin, mi sa donn mésyé Bernard son zasièt, moin. Dakor. Ah, gard ke lé mésyé néna la diabèt, oté. Ah, ok. Mé donn pa li son manzé. Bin oui, donn ali son. Dopi talèr la, mi oi ali pou boir rienk vèr dolo. Mi di, poukosa ou boir dolo ? Mi di, manzé pankor pré. Hein, alor, zasièt. Sèrv aou, talèr. Sèrv aou, komans aou, tout suit, la. Atann, si ou sèrv pa ou, ma sèrv aou, moin. Lé bon, hein ? Mé la, sé in pé pa myé. Ah, voilà, le kari, le soté, lé pré. Le kari karèm, lé pré. Kari karèm ? Bin oui. Ou apèl sa konmsa, kari karèm, alor ? Bin oui, sé in kari karèm, hein, pomdetèr, la mori, avèk baton moron. Sé karèm, lontan, ke di karèm, apré, malbar, sé pétèt, karèm pou la fèt de la salèd. Pou la fèt de la salèd, pou karèm pou Pak, ou koné, semèn kroi, ou koné, le vandredi sin, sa la. Ou manz la viann ? Voilà, ou fé ti kari konmsa, ou manz. Ah, dakor, alor. Sé in ti kari, voilà, trankil. Alor, Bernard, ou san li la ? Ah. Koman son lodèr i mont la ? Bon, hein ? Ah oui, té. Ah oui. Déza, le gou. Ah, déza, i manz avèk lodèr. Di, hein, di Guy Noël mèrsi, donk. Ah oui. Mèrsi, Noël, Frédéric. Mèrsi. Bah oui, nou la fé ansanm. An fami, hein, an fami, voilà, an frèr, kouzin. Dalon, eh, oubli pa Martin osi, hein. Martin, té lot koté laba. Oubli pa Miram, Miram. Miram, Miram. Proshèn foi, proshèn foi, la amenn in bato avèk poison, si anwo. La, mi sa pran lo manzé, la, oui. Fé koz, alé. Hein ? Fé koz, mésyé la. Mé boug, li koz bonpé, hein. Ah, li néna, li néna pa. Alé, moin, non ? Alé domann ali manzé, bon. Alé, alé, hein. Ah, pa la boush plin. Parce que j'ai mangé. Ah, tout le monde a causé, hein. Très bon, hein. Le cari, la morue, bâton mouroum, le sauté de porc, tout est bon. Le sauce piment. Gingn zot. Konm di, i gingn zot. Hein, demoun Sin-Lé, lé pa goyav atèr, hein. Hein, é kisa ki di sa bien, Martin ? Ah, ben, parske ou sort Sin-Lé, ou vien Sin-Lé, ou travay dan la komine Sin-Lé. Hein, lé vré sa ? Ah oui, ah oui. Lé vré, lé vré, hein. Ah, oui, vréman. Ben, lé bon, fé in ti koukou a Thierry, la. Ben, koukou tout le monde Sin-Lé. Té fé in ti koukou a Thierry, li vé pa, té. Non, non, li vé pa, mé tout le monde, ben, li fé parti de la, voilà. Eh, sé in bon boug kan mèm, non ? Ouais. Tout le monde, bien sûr. Bien sûr. É pi tout son ékip lé pa mové. Ah oui, ah oui. Ah oui. Voilà, alor. Lé bon. Eh, mé sa, ouais, bon, koté ou laba ? Li néna in t-shirt blé, mé dopi talèr la, li koz, li koz, li koz, li rakont amoin zistoir é tou. É la, kan mi vien akoté li, la, li di rien. Ah la, mi lé intimidé, mi lé intimidé, té, ouais. Mi di, moin, le shien i aboi, i koné, i mord pa défoi. É sa, lé vré marmay. Hein. Mi di marmay, mé moin, mi lé pli jenn ke zot. Sa sé in pé pli vié ke sèrtin, mé bref. Bon, voilà. Té bon ? Ah, ben, té super bien. Ah. Jean-Claude, mi aprésié bien out émision. Sa fé lontan mi té atann sa. Nou té atann sa. Moin, sirtou, moin, pé pa de moin. Moin té atann sa lontan. Ben, i fé amoin plézir ke aou avèk Neila, Niela. Neila. Ni la. Ni la. Non, sé in ti pé amérikin, li la, ouais. Ni la. Ah, bin, kan i fé laprémidi konmsa la, li lé in ti pé amérikin. Mi remèrsi azot in ti pé avan lémision, mi koné pa si avan oubien apré. Ouais. Mé mi remèrsi azot déza. Bin, lé super bien. É le ti diné, le ti manzé, sété super bien, té bien, bien rousi. Sé bien rousi, a la kréol, vréman. Avèk in ti shinoi a koté. Hein. In ti repa shinoi, mélanzé a la kréol. Hein. Konm di, banna, pa in vré shinoi, mé bon, té mélanzé in pé a la sos kréol. Hein, hein. Mé la fé anou plézir, la fé anou vréman plézir. Hein, hein. É moin lé kontan zordi. Bin, lé bon. É mi èspèr la proshèn, nou sera touzour la, sé pa in dèrnièr. Ah non, lé pa posib. Lé pa posib. Mèrsi, mèrsi Jean-Claude. Mé sa, ouais, ah, korèk. In boug ali la, hein. Oui. É bin, dopi talèr la ou la fin, ou di pa rien, donk. Bin, non, mé la, sé kui avan, parske kan ou lé diabétik, i fo manzé. Oui, i fo, i fo dékoiri, ou di. Ni la, i prépar in ti zafèr pou vit manzé. Bin. Non, mi di pa, moin, mé voilà. La bien manzé ? Oui, très bien, gardé, le pla la. Konmsa, tout sa bato mouroum a koté la, la. Non, mé sa, le boi, sa. Sa la, moin, kann a sik, sa, non ? Oui, voilà. Hein, ah bon. Bin, mi remèrsi aou, Jean-Claude. Pi ni la d'avoir invit anou isi. Pi remèrsi Guy Noël, tout la bann, alor. Martin, tout sa. Ékout, sé koman i fo. É pi nou remèrsi, é pi in ti bonzour a ma fami. É pi mé zanfan, tout la fami. É tout mizisien, ma zoué ansanm, ma kotoiy. La, té bon vréman, la. Voilà. Ah, ou zoué koi konm mizik, hein ? Té zoué in pé tout. In pé tout, alor ? Ouais. Hein, koi, gitar, gitar, batri, bas. Ah ouais. Klavié. In mizisien konplé, ou alor ? Otèr, konpozitèr, oui. Ah ouais. La proshèn foi, nou nora lokazion de voir le klip, alor. Bin, nou zoué ant frèr é nou la sort in album, nou na 3 an. Nou la pa fé klip, hein, nou la fé rienk... Ah bon ? É pétèt la proshèn foi. Pétèt la proshèn foi. Voilà. Bin, i fo atann sa. Voilà. Tout bone shoz, i fo atann. I apèl Rasine Mélanzé. Ah, Rasine Mélanzé. Gayar, lé zoli. É voilà. Rasine Mélanzé, té rankont. Ah, pi sa, nou mèm sa, hein, La Rényon, sa, non ? An plis, na ma fiy i shant in koin, é pi na in fiy i dans. Lé bon. Ah, sé in group fami. Ah, super, alor. Ouais. Super. In boug la, banna, talèr, dopi talèr, i apèl ali in pé le Shinoi noir. Parske li lé pa tro shinoi, li. Hein, mé sé li la fé le soté de pork, hein. An tou ka, mèrsi bien pou le soté. Ah, pa de sousi, sa. Ma pri aou dépourvu de boush tro plin, mé pa grav, sé kan Austral la, i tri pa, la, hein. Ah, la boush lé plin, lé pa grav. Pa de sousi, sa. Ah, lé bien, an tou ka, mèrsi bien, hein. Bin, okontrèr, mèrsi azot, jenn om. Bin, big up la fami, bin, Jessie, momon, papa é tout, bon. Voilà. Hein, hein. Ma kopine, Claudia, é pi voilà. Dakor, alor. Voilà. Super, ou revien la proshèn foi, fé anou in ti soté konmsa, koz in pé avèk nou, tout sa, hein. Bien sir, na pa de sousi. Hein ? Bon, pa de sousi. Ou koné koman i lé. Mintnan, ou koné shomin. Voilà. Hein, lé bon, alor. Ok. Fé pa konm lé kamarad, ou apré, son min lé anpayé. Anpayé. É le problèm, sé ke ou lé goshé, hein, é sou min gosh mèm, i gingn bezoin. La, mi bezoin mon min droit, é mi pou pèrd mon kuiyèr, fo èt tout pou tonm atèr. Ma di aou, é la, demin, mèm mon madam fé manzé amoin. Ah, bin voilà. Madam la pa voulu. É la, demin, madam fé manzé aou. Bon, sa, moin, mi koné pa kèl. Proshèn foi, mon ali, hein. Lé bon, alor. D'ailleurs, mi fé in ti bizou kan mèm. Voilà, voilà. É la fami osi, salu. Ok, alor. É pi, zot tout la, zot i koné ke na in boug zordi té port la piès, hein ? Konm dan film cowboy. Par kont, oui. Moin la oubli fé in ti big up a ma fami isi, konm tout le moun i di, sé in ti big up a sa fami. Parske banna, sinon, va mord amoin, sinon. Bin voilà, bin, banna i mord pa for, non ? Ah, bin, défoi. I fé mal kan i mord ? Ah, kan i mord, kan pèrsone i voi pa la. Hein. Parske la, la kaméra, banna i mord pa for. Non, mé la pèrsone i voi pa. Mé an déor kaméra, banna i mord danzéré. Ah bon ? Moin, mi di aou, Jean-Claude, ou koné ou ? Ah, mi koné pa. Atann, la, zot, ou koné ou ? Ah, kanibalis, la, pa tro mon afèr. Ah, moin, mi yèm pa tro osi, moin. Apré, i déstabiliz amoin in pé, épi, moin, tout moun mé fors apré. Lé bon, alor. Mi yèm pa, moin. É pourtan, la, dé ti segonn, fé in ti big up bann Achille, bann mon madam, Brigitte, é ma promièr fiy, Tracy é Farah. Dakor. É ma fiy i travay o lisé, profésèr. Je félicite parske èl i rogard bien. Èl i atann sa. Je félicite, bon kouraz. É kan ou koz avèk out fiy, ou koz an fransé toultan ? Non. Ou koz avèk madam, ou koz an kréol ? Mi koz an kréol. É ma fiy, mi koz an fransé parske, si, koz avèk ou kréol avèk moin. Non, èl lé profésèr. Èl lé profésèr èspagnol. Ah bon, dakor, alor, ok. La, when to rain, rain again, when. Ah, frékant in ti pé plis out fiy, hein ? Ah, mé mi di aou. La, sé pa si ma pran formasion anglé. Lé bon, alor, ok, alor. É big up tout la fami. Lé bon, alor. Mi sa oir in ti kou Guy Noël, moin. Ok, Guy Noël. Bon, bin, aou lo dernié la, sa ti port la piès, i mor an dernié dan bann film la. Mé isi i mor pa, hein. Anfin, i fé pa sanblan de mourir osi konm dan film cowboy. Hein ? Ouais. É an tou ka, mèrsi bien parske, an tou ka, la, sa ou fé lé bon, parske la prèv, la, hein, sé ou ki manz, konm nou la bien manzé, an fèt, konm nou tout isi, hein. Ouais. Hein, é se pla k'ou la fé pou nou zordi, la, néna in non ? Ben oui, konm in non, voilà, sé in baton morom, pomdetèr la mori, konm ma touzour di, sé in manzé maléré lontan. Kan lavé karèm, sa la, té fé sa, té manz sa. Sé in manzé ke bonpé bann vié zansèt dopi lontan té fé sa. Ouais. Mé zordi, astèr, bann zenn, zot i koné pa, zot i koné pa sa. Ouais. Si pa bann vié pou fé pou zot, pou konèt sa, konm zordi, moin la fé, moin lé pa vié. Mé solman, moin, mi koné ankor le kari, mé mi remèrsi mon matant, Noéline. Le resèt. Sé mon matant ki lé in gran kuizinié, hein, mon matant Noéline. Mon momon, sa la, ben, mon momon zordi lé malad, ben, li gingn pi tro marsé, ben, li rès la, mé sé mon bann matant, mon bann tonton, sa, té bann vré kuizinié kréol lontan. Mé zordi, si moin la fé se kari la, sé gras a mon matant Noéline, parske li la mont amoin koman i fé le kari. Li la di amoin, ben, koman fo fé se kari la, koman fo nétoiy se baton morom. Mé sé li la aprann amoin tout, li la mont amoin. Ben, li la di amoin, sa fo fé konmsa, mon garson, fé konmsa. Ben, la, ma ariv Kanal Austral, moin la fé konm i fo. É mi remèrsi, voilà, moin la apliké. É mi remèrsi Martin d'avoir venu aujourd'hui. Santèr Martin, ou koné, Miram, Miram. Jimmy, le bassiste. Bernard, le clavier. Frédéric, le Chinois noir, konm i di, le batteur. Chop suey. Pascal, le min gosé andikapé. Le chef de plat. Chef de plat. Li té zoué klavié isi avan, mé mintnan, li zoué in pé triang, pèrkision. Mintnan, li lé andikapé. Le chef de plat. É mi remèrsi Néla d'èt la avèk nou, de soutenir tous les artistes, toute l'équipe de La Réunion entière, du monde entier, l'océan Indien, ke vréman i fé plézir. Toi, Jean-Claude, fransman, si lé pa zot, ben, lé zartis lé atèr, é moin, mi di Kanal Austral, sé, i fo i rès konm i lé. É domaz ke la poin dé pèrsone ke soutien sèt télé la. Ouais. Domaz. Sèt rasine. Mé apré, koné, défoi, vo myé èt pov sésoir k'èt rish, pa èt sésoir. Mé la, konm i voi Jean-Claude lé la, mé zot i koné sésoir, mé zot lé pov, zot i éséy d'avansé dousman. Ouais. Konm zordi, nou la fé le baton morom é pomdetèr la mori, mé nou rès konm nou lé, sinp. É apré, mi fé in gro bizou a ma fanm, Lola, é ma fiy, Guinaëlle, ki lé a lékol, ki shant avèk moin. É Avéric, Avéric, lé a lékol. É mésyé Jean-Claude Elaya, le charcutier de Piton Saint-Leu, ki nous a fait l'honneur, mèm si li lé pa la, mé moin, mi lé prézanté avèk le t-shirt de Néla, ki lé shé èl. Ben, sa fé plézir. Je suis très fier, très content de présenter tout ça, voilà, et bon, voilà, big up à toute La Réunion, l'océan Indien. Merci, merci beaucoup. Merci à Jean-Claude, merci à Néla et à toute ma famille qui nous regarde aujourd'hui. Ben, merci à vous, je peux pas dire plus que ça. Merci. Tout est dit. Allez, nou retrouv la prochaine fois, alors. Correct. Correct, ça. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.